Puila no lamsogo chini Kok TV nai tongnai lukurokno. Tini chwng phai sokphaijak Mungia kami IS haba nok bai khopjak Ramkrishnapur school nogo. Chwng tini phaimani khe mohai se Tiprasa kami rogo belai no chini Tiprasa bwsarok lekha swrwng tongnai rok achuknani bagwi bench kwrwi, khitai nok kwrwi, tai school kaham kwrwi, master kaham kwrwi, amoni bagwi chwng kok salai phunuknani lukurokno chaitok tongo, amo chwng, am bagwi chwng oro ang niji phai sokphaijak o jaga o thaio. Amono mangpili kisa nano koinai, yang rogo chwng thangwi phunuklaina bagwi classroom rogo habwi chwng master rok bai kok salainai, bongni tamo jwngjal tong, student je pori tongnai rok tamo jwngjal tong, bongni khuktwino khainai le phaidi twrwk twrwk khaiwi mangpili kisa nano koinai yango tangjak oro kintu bolong chajak, swtwi, swtwi maya, khiwi maya o jaga o, twi kwrwi, doga kwrwi, bolong hokjakya. Amoni bagwino ma sao khajani takhuk tei bukhuk chwngno, chwng tei bwswk bisingo tongsinai, twino chaitogwi phunuknai kwrwi. Tabuk chwng phai sokphaijak oro, am bagwino chini TV haba nokni bisingtwi nokno kubui mangpili phunukna bagwi norok nuk mankha na oro. ইনচার্জ স্যারের একটা মিটিং আছে আজকে চাইল্ড সেন্সাস ব্যাপারে। তো উনি ওই চাইল্ড সেন্সাসের ব্যাপারে মিটিংয়ে অ্যাটেন্ড করতে গেছে। আজকে মিটিং আছে তারা? হ্যাঁ, মিটিং আছে। ও, এই জন্য আজকে তাহলে উনি আসেননি। ও, উনি আসেননি। তখন আমরা দুইজন স্টাফ, উনি তো ইনচার্জ, মিটিংয়ে অ্যাটেন্ড করতেছে, আমি পুরোটা ক্লাস দেখছি। আপনারা দুইজনই স্টাফ? দুইজন স্টাফ। দুইজনে আপনারা ক্লাস 6 থেকে ক্লাস 8 কভার করতে লাগে। আরেকজন কম্পিউটার ম্যাডাম আছে, উনি তো মাঝে মাঝে আসে। তারা তো মাঝে মাঝে আসে না? Norok khnai mankha na? Class 6 bai class 8 ni room bo. Hari chwng oro bo kok salainai, oroni student je pori tongnai rok bai chwng kok salainai, boni jwngjal, tam tam jwngjal tong. Chini mangpili kwrwng tongni, hari yango ang mangpili tisanani tongnai kwrwng kwrwng yango phaina bagwi. Noni master rok khe, nwng khe bo class o mwnai? Bo class o? Nini mung sakha de? Manoj. Manoj. Hwnkhe oro norok class 8 simi de oro ma aswk. Hwnkhe norok khitai nok rok le to tong nung mo school o? Latrine nok rok to tong? Kwrwi. Khorang kotor khe sadi. Kwrwi. Kwrwi. Mane latrine nok da kwrwi na latrine nok khai tongo, khitai kwrwi amo hai de? Mane latrine ang to oro phaino phaikha, latrine oro nungmani aro khe khinai kwrwi de? Kwrwi. Tangwi, tangwi khiya aro? Khaimai. Se yango tei masa bai. Mane nini mung sakha de? Nini khe bo class pori tong, nwng khe borok egi de class norok? Egi class. আচ্ছা, এই যে স্যার ফাইকা, স্যার ভাই, স্যার, যে আমরা আজকে আইয়া এখানে দেখতে পাইছি যে ক্লাসরুমে বেঞ্চ নাই। এটা কিসের জন্য বেঞ্চ নাই, না আগে থেকে বেঞ্চ নাই, না এটা কিসের জন্য? In charge, in charge. না, বেঞ্চ অনেকদিন ধরেই নাই এখানে আমাদের। বলা হচ্ছে বেঞ্চ আসবে, আসবে, এই বলে 6 মাস চলে গেল, এখনো বেঞ্চ আসছে না। 6 মাস চলে গেছে না? 6 মাস চলে গেছে, এখনো আসেনি। এগুলি তো বেঞ্চ না, এগুলি আমার কম্পিউটার রুমের বসার জায়গা। তবু আমি এদেরকে বসতে দিয়েছি, কারণ নিচে কিভাবে বসবে? আর আপনার নাম? আমার নাম অভিজিৎ শীল। অভিজিৎ শীল। আর আপনারা এখানে আমি দেখতে পাচ্ছি, লেট্রিনগুলি নাই। লেট্রিন কি আগে বানানো হয়েছে না বানানো হয়েছে? এগুলি পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন হচ্ছে না এবং জলের সমস্যা, যে কারণে সমস্যা। জলের সমস্যার জন্য ইনচার্জকে কোনো বলা হয়েছে? In charge? In charge বলেছে, পিডব্লিউডিকে একটা চিঠিও লিখেছিল, কিন্তু কোনো কাজ হয়নি। এখনো যে জলের ব্যবস্থা আছে, সেগুলি নষ্ট। শুধু সাপ্লাইয়ের মাধ্যমে যে জলটা আসছে, সেটা দিয়ে আমরা কাজ করছি, রান্নার কাজটা। আর লেট্রিন বাথরুম তো পেচ্ছাপ করার জায়গাই নেই। মানে প্রবলেম হয়, হ্যাঁ, এই জলের জন্য। মেয়েরার তো আরো প্রবলেম। আর তো সমস্যা, ওই তো ওখানে একজন ছেলে লেট্রিন করেছে, আমি বাড়িতে পাঠিয়ে দিয়েছি, কারণ কোথায় করবে? লেট্রিন করে না, জল নাই, তাহলে তো কেমনে জল করবে? কিভাবে করবে? Norok nukmankha na sir bo niji baithang sajak oro twi kwrwi, twi kintu PWD o, DWS o likhito phone rikha, sram riphaiya. Amo khe kok tisaka chini sir, apni na Abhijit Sil. Bo niji sakpang saka oro, oro student masa sachingo khina muchungjakmani oro no school gana nogo aro si rima ro si amo hai rok bai sajak. Norok nukma khana naidi, bwswk khe chini Tiprasa lukurok tako school tongo, chwng phereng tongo, kintu achukthai kwrwi. Bwswk jwngjalo tong. Emne sir, apnara ei এখানে total student আমাদের 6 to 8 এ 34 জন আছে। আর মর্নিং? মর্নিং তো মর্নিংটা আমি জানি না। দেখতে লাগবে না। হ্যাঁ, মর্নিংটা এদিকে হলে কি মর্নিংরা বয় না এদিকে হলে খালি ওই নুন? হ্যাঁ, এদিকে নুন, এদিকে মর্নিং। এখন তো বাজে 11:30টার উপরে বাজে স্যার। মর্নিং এখনো ছুটি দেওয়া হয় না কেন? মর্নিংটা 8টার থেকে তারা মোটামুটি 1টা পর্যন্ত চলে। ও, 1টা পর্যন্ত চলে। Class kintu kaham no khai tongo. Class khai borok hai chwng oro tei kaisa class o hapaikha. Chwng oro student rok bai bo kok salainai, rwng swrwng tongnai rok bai. Mwnai nini mung sakre? Nwng bo class o pori? 6. Class 6. Nwng oro class 6 o je pori tong, nwng six spelling da man? Mano. Do spelling khai khna. SIX. Good. Bo khe class 6 pori tongo. Hwnkhe norok mai rok ma masa kaham khai oro? Masa o. Sapta koi bar rok mai masa? Sapta masa ta. Agi bisi no masa o. Tokti rok ma masa? Masa o. Hwnkhe tini khe tam, tini khe sombar, tini khe tam tam rok songkha na nong school o sajima? Khesari. Khesari songo. Khesari khai alu rok ridi, soyabin rok. Norok khesari rok chabai pore khina rok muchung borok khi. Nokhon kun kun nok rogo thang khija. Hwnkhe nini si nogo nang oro nogo khibo je hachalni borok rok khe borok ma khina. Puro khibo latrine o. Latrine o hwnkhe oro latrine tongo na? Hwnkhe twi rok khe to tongo latrine o? Tongo dajak. Dajak tongo. Hwnkhe oro khe sabla se borok khe latrine o twi rok kwrwi wngsa amle bwswk rok. Tongo o supply ni kun kun ma ta. Supply ni thangwi manaio. Norok nukma khana supply ni thangwi manaio. Tophano chwng thangwi nainai, chwng chini mampli phunuknai, bwswk jora twi kubui, bwswk jora twi dala, chwng nono phunuknai. Mwnai nini mung sakha de? Ha? Nini mung Lipika Debbarma, omo mask de khorang pai ang o. Nwng bo class o pori? Class 6. Hwnkhe nwng o school ni mung? Ramkrishnapur. Ramkrishnapur. Hwnkhe nini nok khai budi tola o gana da nini? Norok khai khina rok, khina rok norok bo problem rok, twi rok kwrwi rok samani. Wngya na. Hwnkhe nokni master rok le kaham khe de phwrwng nokno? Kaham khe phwrwngo na. Hwnkhe norok nukma khana kaham khe no phwrwngo sango master khe to good no kintu bongoro master kisa. Kisan tamo, nini title tamo? Kisan Debbarma yang na. Kisan Debbarma, nwng bo class pori? Class 7. Hwnkhe nwng oro master rok kaham khe de phwrwng na, master bwswk bang sida saya khna rwgwi de, lukurokno. Nwng sir Abhijit simi si master oro tei kephano phwrwngnai kwrwi. English ni teacher rok khe sabo norokno sa phwrwng English rok khe? Tini je mo hai khe bench rok kwrwi, amo oro bwswk bosor romwi mo hai khe bench kwrwi khe student rok pori ma tong? Ang to o jaga 2000, ai, ang to 17 o phai phaimani, hingke 17 ni dak to bwswk bai choli o. Hingke ego aswk jora no chwng nukha ta oro bench kwrwi khe. Hingke je bench je kwrwi oro achuknani bagwi, amo oroni je in charge rokno kunu samung sama rok kwrwi de, kephano phai daityo rok nanai kwrwi de, nokni in charge khe sabo? In charge to eko bo tini o meeting o thangkha oro BRC hall o. Hingke chini sama bo khwnaya Ram Bahadur ta, Ram Bahadur Debbarma no, chini Debbarma no. Ma'am ni sinimung rigari kisa? O, ani bumung khai Keshwari Debbarma, eko Uttor Maharanipur ni. Emne chwng to khwnao oro to class 8 jora. Hingke oro je mo khe class 2 room, mane borok khe class 2 o mang de pori tongnai borok khe? He, class 3 bai oro 1, 2 kwrwi kho. O, class 3 bai 1. Mane oro duita class miliwi duita class miliwi ma achuk ta borok. Mane amo tamni bagwi amo hai khe ma achuk kha, ma'am? Ta ekhene teacher, master short bole. O, kwtham se staff. Do master to short no thino ke je bench kwrwi mo, moni twi le tam sana muchung. Obo hai khe to ang to sana muchungo chwng je phaima phaimani ang oro 5 bosor running choli tongo. Hwnkhe bench rogo hoito phiya cherai rokno agi je chwng class mamani, o class mamani cherai rokno khe swina rok subida hinwi mwtwi khe khuluro no kaisa chatai boi achuk rinani subida bench riya. Tobe 3 to 5 o khai to bench no nango. Obo hai khe subida, bongni subida, swina subida hinwi tongmani khuluro no achuk. Nukmankha norok chini Tiprasa kamio naidi, lukurok chini khajani takhuk tei bukhuk maya gwnang Tiprasa bwsarok naidi, bahai khe rwng swrwngwi tongnairok, bahai khe hao porima tongo naidi khe lukurok. Bongni achukthai kwrwi, tei chini phwrwngnairokni bo tool table kwrwi, tool kwrwi. Hai khe se ma porio chini Tiprasa lukurok naidi, lukurokno chwng phunuknai. Chwng yango twrwk twrwk manwi tisanano koinai yango phaidi, tei kaisa class o chwng hablaiano. Oro bo haino hai, o room o bo kunu bench kwrwi, na fan to tongo, amo to kwrwi le hinmaya, chwng pherang rok khai tongo, ang bisingo achukthai kwrwi, naibidi lukurok, cherai rok bahai khe oro chini Tiprasa kami o khe mohai khaiwi toni rijakmani, bwswk birima no khaiwi porima tong chini Tiprasa bwsarok. Puilano lamsogo chini Kok TV o ma'am. Bench je kwrwi, bwswk bosor romwi mohai khe bench kwrwi khai phwrwngwi ma tongmani? Bench khe to, o agi khe to tongmani, hwnkhe borok no ayang bo primary khe tangkha bo, borok to jehetu borok ta four five se. Borok khe bo class? Borok o jaga o 4 by 5. 4 by 5 mane duita class khai ma, mane duita class egwi khai ma phwrwngo te? Egwi khai ma phwrwngo, hwnkhe chini oro teacher bo kok. Atwi hwnkhe no, bo duita bak khlai ma, kota oro khe 4 by 5, aro khai 1, 2, 3, oro khe ma phwrwngo. Hwnkhe emne teacher kwrwi ni le kebo no jana, in charge no sa saka chini oro teacher kom, amo hai rok khe sa. Sama bisingo tam sa borok? Borok tam phirwngmung ri? Rohornai rok kunu sata. Tobo rohorya ta. Sokpaiya kota. Hwnkhe amono bench khaito mane mo je school hin je tangjago, amono hoito de bench kwrwi na, agi bench tongo na tabuk? Ko kom kha ta bongai yango mansi bongai se kaham khe khulok ya kha, borok to jehetu ko te class chikon bai ko te toni ma ko pori mano bai obo hai khai ko. Nukmankha na norok class chikon hinkhe hao se ma porinai, class kotor hinkhe kuchugo mane sakao achugwi ma pori, amo hai khe to kunu aino to kwrwi to tonino norok khwnai mankha na. Laithanai bisi rogo sabka sath sabka bikas hini je Tripura rajyo o BJP sorkar gothon khainani swkang samani sabka sath sabka bikas khainani hima kokrok kwrwi kha nangliya, kintu 5 bosor kana nai tongkha, bisiba kana nai tongkha, tophano Tiprasa lukurokni bwkhani mwktwi hubo hubo hubaiya nukmankha na norok chini mampli o nai tongdi chini Kok TV nono chwng twrwk twrwk phunuknai tebo bong oro jwngjal, bong oro jwngjal tongo tebo latrine, latrine tongo, latrine to tongo twi kwrwi. Twi kwrwi. Bolong twi se kwrwi khe bahai khe khinai. Amorokno chwng nono phunuknai chini mampli o, kubui mampli phunuknai norok khwnai mankha na, ma'am ni sinimung rwkhe de kisa. Ang bumung khe Bhagawati Debbarma, ang o jaga ni kaisa khoroksa tongnai chwkta. Bo niji sakpang bo sai khna rwkha, sama yagulo bo kunu phirokmung riya, chini oro teacher ko, amo khe sama yagulo bo phirokmung riya. In charge ni mung le tamo? In charge ni mung hwnkhe Ram Bahadur Debbarma. Ram Bahadur Debbarma. Bo le pha phai tini? Phaio, bo tong child census ni bagwi bo. Besi holo. Chwng bo bai.